Kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao. Asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pasana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, estasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. kaiba, katabang, kasurog, Asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Hoy, tamang oras sa bilog na Pilipinas. Hoy, 14 minutos na po makalihis ang alas 10 ng pagka-morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin iba pa. Mabareta on the spot. Programang mamadikos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin pagsaludo sa may mga tultul na gibo. On the spot. Pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kag Bicolan Worldwide. Tony Kiliste sa On the Spot sa Bicol Net TV. Tony Kiliste, ang lalaking mahilig sa K. Alright. Hoy, Diyos Marhainer pagka-morning. Diyos Marhainer pagka-aga Bicolandia. Hoy, programang On the Spot mga tugang. Suma sa inyo. Ngunyan po tabi na pagka-downing Monday. Petsa 12 na po kita, no? Petsa 12 sa bulan na Agosto 2024. Hoy, sana yan po kita sa Marhainer kamarugtakan sa mga oras na ini. Dahil po tabi ng pinagmamating kakundian, harayo po tabi sa kadimalasan. Hoy, siyempre mga tugang, magsarabay-sabay po kita ngunyan na pagka-morning. Magsarabay-sabay po kita, sundo alas 11 po tabi ng pagka-morning. Hindi po sa programang On the Spot mga tugang. Siyempre, nahiling po nindo sa paagi po yan kang Bicol Net TV. Ay, siyempre sa pangalan po sa muyang station manager, maestro, SM Naradon, dyan po sa main studio. Siyempre sa pangalan po tabi kan sa tuyang mga katuwang, digdi po sa loob kan sa tuyang programa. Siyempre sa pangalan po tabi kan sa tuyang mga parantabay, sa pangalan po tabi nindo gabos. Ako po tabi, sa liwat nagpapaabot
ning maugmang patarotara po tabi sa lambang miyembros kan pamilya ngunyan po tabi na pagkaldaw ning Monday. Siyempre mga tugang, good morning man po dyan sa Fermer Segundo as Tercer Distrito Kang Albay. Kumusta po tabi kamuga boss? Kumusta lamang po tabi an sa indong pagkaldaw? Kumusta lamang po tabi an sa indong pagkaldaw ning Monday? Sana sabi to na ngani, sana po tabi yaon po kamo sa marhay na kamurungtakan. And siring man sa satuya po tabi na mga apod kay ni sa mga paraan tabay niya to sa manlain-lain kung party kan kinaban, hain man po kamong party kan kinaban. Kita po, nagasarabay-sabay sa paagi po kan Bicol Net TV. Kaya permission na po tabi, kaming i-like po tabi and i-share po ang satuyang programa. At ngani po mga tugang padagos kitang magsasarabay-sabay mga tugang sa samuya po tabi na pagpupuro programa. Hoy, siyempre mga tugang, good morning man po tabi sa gabos po tabi nakaantabay diyan sa page po tabi kang Bicol Net TV Bakakay page. Sa bayan po kitang nahihiling. Sa bayan po kitang nadadango. Diyan po sa Bicol Net TV Bakakay page. And also sa page po mga tugang kang On The Spot News TV. Naka-simulcast po kita diyan. And also sa Samuya po tabing YouTube channel, ayan po mag-subscribe. Hilingon po tabi kami diyan sa paagi po tabi kan Samuyang YouTube channel. Tanganing sabi ta ngani dakudon po na paagi, tangani po nakamutabi makapagantabay, maka-upload kini, makaantabay po tabi sa Samuya mga programa digdi po sa Bicol Net TV. Ma'am Bet Kana, thank you so much for watching. Nakaantabay todos ang satuyang parantabay. Ang sa tuyang kasurog, ang sa tuyang mga parantabay ng mga FW all the way from United Arab Emirates. Thank you tabi, Ma'am Bet Kana, and siring man sa kabus tabi ng mga FW na nakaantabay, nakatanaw, nakasiri po sa tuyang ngunyan po tabi na pagka-morning. Siring man mga tugang, man po sa nagsisilibrar kan sa indang mga birthday today. Sa mga nagsisilibrar po tabi kan sa indang mga kumpleanyo, ngunyan po tabi na pagkaldaw. Happy birthday na lang po tabi sa Saint Gabaos. Siyempre mga tugang, sabi talaga bago po tabi, isipon kung ano po tabi ang iinomon. Sisay ang sendong selebrasyon. Dahil po tabi paglingawan. Salamat mga sa blessing na gusto po tayo na ipinakato sa satuya. Siring man naman po sa nagsisilibrar kan sila mga kapiyastahan, ngunyan po tabi na pagkaldaw. Happy fiesta na lamang po tabi sa Saint Gabaos. Kanya-kanya na sana po tabing pag-iingat. Ay alat ka, speaking po tabi mga tugang kang birthday, happy birthday in advance kay punong barangay, Cap Lorenzo Barnedo Sr. Diyan po sa barangay San Fernando, kan Santo Domingo Albay. Nagsilibrar kan sa iyang kumpleanyo mga tugang. Kan Petya Gis, kang aldaw ning Sabado, nag-birthday siya mga tugang. Again, happy birthday tabi Kap sa imo. Padagos na po tabi pagtao ning matanos na serbisyo diyan sa imong barangay, diyan sa imong nasasakupan. Padagos na tabi Kap sa imong mga marahay na gibaw, sa imong mga magagayo na plano diyan sa imong nasasakupan. Siyempre man kay pinsan kay Michelle Dayan Barnedo, nagsilibrar man kan sa iyang kumpleanyo kahapon. Happy birthday na lang tabi yang. Ingat na sa naman tabi. Dakula ka na. Siring man mga tugang, sa tuya po tabi ng mga kababayan na igwa po tabi ng mga kasiributan, anniversary, ano man po tabi ng mga pinagkakasiributan ngunyan na pagkaldaw. Hoy, lugod maging matarayong po man lugod tabi as ligtas po tabi ang sa itong mga selebrasyon. Siring man mga tugang, diman po sa tuya mga kababayan na igwa po tabi ng kamatayan, igwa po tabi ng yaon sa banig ng kamatayan po tabi, yaon sa Manlain Hospital. Magparahay po tabi, magpakusog, bangon. Sabi talaga ni mga tugang, ano man po na negatibo, ano man mga tugang na mga negatibong nangyayari po dito sa tuyang palibot, ang gabos ng iyan mga tugang, igwa po tabi ng hangganan, igwa po tabi ng katapusan. Kaya permisan na po kita, fight sana.
Siringman mga tugang duman sa tuyang mga kababayan na yaon po tabi sa kamunduan, yaon po sa pagmundo, yaon po tabi igwaning mga kapadyentes na maaram na condolence na lang po tabi ang programang ini ng Bicol Net TV. Padagos po nagpapaabot man kasamuyan pakikidumamay pakikisumano po tabi sa indo po tabi ng mga kamunduan. So may mga gadan po tabi condolence. 0963-711-4989. Again, it's 0963-711-4989. Yan po ang numero niya to, Yan po ang satuyang ng komunikasyon. Pwede po tabi nindong apudan. Pwede po tabi nindong pagihan po kasi nindong mga komento, reaction, krisis po. 0963-49 ang pwede po tabi nito padaran kasi itong mga mensahe ngunyan po tabi na pagka morning o sumaga nakaantabay daw tabi pakipidback daw tabi kung okay ang satuyang audio or okay ang satuyang video. Gani nagpapaling-paling na naman ang signal ta. Gani nagpapaling-paling na naman ang signal ta tabi mambet. Paki-check daw tabi tagani nagpupuro-palsok na naman. Tanganing maisihan ta mga tuga. Kung magayon po tabi ang satuya po tabi na apod gani programa ngunyan na pagkamorning. Taka mga nakalihis na daw talagang abaana. Day na mamansaya. Only so audio to lang mga tugang ang nadadangaw. Pero ngunyan, kumusta daw tabi? Bad lamang nakisama naman so network. Bad lamang nakisama naman sa network ta mga tugang ta mauubos na lamang mga tugang sa load dito lamang napakinabangan ning marhay abaan na okay man tabi malinaw tabi mambet thank you so much mambet ka na ta yaon ka nakaantabay igo lamang ako ki kasabay digde kasi iba po mga tugang na nagantabay sa tuya, duman man sa ibang page, okay, akong hihilingaon, di iton sana or nagsisiro kita digdi mga tugang, pero duman sa mga nagkapirang page nato mga tugang, igwa dumang kinakatuto, kaya sa mga, mag-comment po kamo, digdi po sa main page po mga tugang, digdi po sa Bicol Net TV, tulos na po iyan nababasa, dahil pa lang kitang ibang monitor, duman sa ibang mga page, kaya dahil tulos nababasa, apod kene di kitang monitor duman sa page kang Bicol Net TV baka kay sorry po sa mga nag-aantabay duman pero ang sa kuya po tabi na pagpapaabot ng papasalamat po tabi sa indaw sa padagos po tabi na pag-antabay. Bueno 25 minutos mga tugang makalihis po mga tugang alas 10 po tabi ning pagka-morning. Good morning muna ade. Diyan po mga tugang sa satuya pong mga pod kani mga parantabay mga tugang. Diyan po tabi sa apod kani banwaan po tabi kang Malinaw Albay. Hali kita diyan ka nakaaging Biyernes para po duman sa na-invite kita para po mga tugang duman sa ginibong blessing and inauguration mga tugang kan apod kini municipal building. Ali kita duman po mga tugang sa Malinaw Albay. Kan nakagi po tabing aldaw o magayon na ang magayon na po mga tugang. Oy good morning kay Municipal Mayor si Capus Bilaw kan banwaan po tabi kang Malinaw Albay. An alkalde mga tugang na sa mga alkalde na bistaduhan ta mga tugang na di siya na nagpaparagiraw pero mga tugang nahihiling ta po mga tugang ang pagbabago. Kaya pala niya ako talagang pinagsasabing bagong Malinaw. Talagang mga tugang igwa po kinahilingan po mga tugang sa halipot na panahon. Pasa ng pagtukaw po mga tugang, igwa naman ki mga programa mga tugang, igwa nang namatian na pagbabago po mga tugang dyan po tabi sa banwaan ng Malinaw. Saro na nga po mga tugang, sabi ko na nga kaya nakaging alaw, ginipo po so inauguration and blessing po mga tugang,
kang Malinaw Municipal Building. Kang nakagi po mga tugang na August 9, 2024. Kasama digdi mga tugang, so mga newly constructed or reconstruction mga tugang kan municipal building, so main building baga pakarhi ito mga tugang. Kasabay duman mga tugang so RHU building, auditorium, saro ini sa hindi po mga tugang sa Permer Distrito kang Albay sa dumadanta ang Banwaan Malinaw may saro sa may pinakamagayong tugang auditorium or multi-purpose hall. Mali po to. Pertihon mga tugang, kaya rain or shine kung anong aktibidad po mga tugang na gigibuhon, igwa po sindang venue mga tugang sa mga aktibidad ninda dyan sa Banwaan Malinaw. Sa paagi po yan mga tugang kan auditorium or hindi pinagapod mga tugang na multi-purpose hall. Magayon adi. And aside from that, so public CR po mga tugang, magayon so pagkagibo po mga tugang kan CR dyan sa Malinaw kung mapasiring ka mga tugang sa lain bagang mga munisipyo, sa mga munisipyo, pag nagbisita ka, mailing ka, may mariparo ka po mga tugang pag abot sa mga CR. Duman po mga tugang sa Malinaw, tuloy mga tugang na mga itong public CR, kasabay na duman sa PWD. Siyempre, siblag duman mga tugang sa pambabae and also sa panlalaki, malinig na maray mga tugang so pagkagibaw. Sana ma-maintain po iyan na kalinigan dyan. Lalo na po mga tugang sa mga magaramit po tabi kayan ha. Pinagmaliugot po tabi iyan na mapakanghay po tabi para po tabi sa saindaw. And aside from that, so RH ninda, may bago naglilipatan, magayon asin mahiwas po mga tugang. Iyan po so nagkakapira po mga tugang na nahiling kaduman na isinabay po mga tugang sa inauguration kang Malinaw Municipal Building. And aside from that mga tugang, the first ang pinakainot po mga tugang na LGU or munisipyo mga tugang na igwa po tabi ning elevator na iling munaan. Sindasan na po mga tugang digdi sa probinsya kang Albay, kundi kita nasasala po mga tugang, ang igwa po tabi ning elevator, design ito mga tugang, dakulang tabang po mga tugang duman po sa satuyang mga kababayan, lalo na sa mga may mga edad na, sa mga elderly, mga PWD, igwasin po mga tugang na elevator na pwedeng lunadan po mga tugang, pasisiring po sa second floor, kang naunambita ng edipisyo mga tugang. Very good on ade. Very good on iyan mga tugang pagsiring kayo pipe. Diyan po sa Banwaan po tabi kang Malinaw. Sa panginginot po mga tugang ni Mayor si Kapos Bilao. Magaya ako the first municipality mga tugang na igwa po tabi ning apod kani elevator na iling munaan. Although day pa man siya nagpo-function, pero madali na po mga tugang buksan po tabi sa publiko. Diyan po iyan mga tugang makukuha sa Banwaan kan Malinaw Albay. And dakon pa po mga tugang na mga lalauman po na mga magagayon po na programa ang ilulunsar po mga tugang dyan sa Banwaan po tabi kang Malinaw. Sabi ta na nga ni araw po kaya ang nagiging resulta kapag yaon po ang pagsinusuportahan po mga tugang. Sa lado po tabi kang opisina kang alkalde, sa lado man po mga tugang kan vice mayor, and also kang bilog po mga tugang na sanggunian bayan. Kaya magayon po mga tugang kung igwa po tabi ning pagkasararo. So dahil po nag-iisip mga tugang ning kredito. Tanauuso mga tugang ang kredito mo niyan aragawan ning kredit. Pero so credit ngaya sa tindahan abo magkipag-alagawan kang iba di. Pero pag credit sa ginibuhan, dakulon po mga tugang. Nagiging problema iyan nowadays mga tugang sa mga nagkakapira po tabi ng mga munisipyo. Kaya wow, magayunan na po pala. Iyo po tabi mambit, magayunan na po tabi mambit ang sa indo po tabi na
apod kay munisipyo, magayuno na tabi mambet. Talagang may pagbabago po na namamatian gabi mambet. Sa Saindo po tabi na Banwaan. Diyan po sa Banwaan po tabi kang Malinaw Albay. Sabi ko na nga ni mga tugang, ini po ang resulta pagpapatutuo mga tugang na kapag iba po ng pagkakasararo, nahihiling po mga tugang ang magayon man po na development. Kansaro po tabi na LGU. Yeah. Unlike po mga tugang kan mga nahihiling ta, namamasdan ta po mga tugang na kapag iba po ng kontrahan, napupugulan po mga tugang ang progreso. Yeah. Pero ngayon niya, may bistado ngayon ako na magkaalyado ngayang alkalde, magkaalyado ngayang vice alkalde, pero ngayon, wala ngayang progreso. Iyan, so ano iyan tabi? Iyan mga tugang, kapag siring po kaya na nasisiyanin daw na magkaalyado pero doon progreso, ang naggagayon sa nakaan mga tugang, so sa inda po tabi na mga bulsa. Yeah. Nagagayon sa nakaan mga tugang, so sa inda sana po tabi na mga sadire. Iyan ang mga pinag-aapod ta mga tugang na bako for the interest mga tugang kang mga kababayan ta, kundi sa interest po mga tugang kan sa inda po tabi na pagbuhay-buhay. Sa diri nindang mga bulsa mga tugang. Haloy na kaya na day ako nakauli duman. Sabi ni Mambet ka na, iyo tabi Mambet. Kung halimbawa mag-uli ka, mahiling mo talaga tabi Mambet na magayuno na tabi ang sa indong municipal building. Ang sa indo po tabing munisipyo dyan sa Banwaan po tabi kan Malinaw. Kaya, sige, 33 minutes po mga tugang, makalihis po, or 34 minutes, makalihis po mga tugang ang alas 10 ng pagka-morning. Good morning, sa padagos po ng mga nagsusurusi dito sa kuyang programa ngayon na pagka-morning. Magpamati po kamo tanghaling ma-acknowledge ko man po tabi ang sa indong presensya. Igwa man ki mga nagkakapirang nagtuturo taranaw. Nagsusurusi rin po tabi sa lawgan sa tuyang programa ngayon na pagka-morning. Pandamin tayo mga tugang. Ma-commercial mo na kita iyaw, madali on sa na ini. Kay po fantaman, makagaw mo nagaw. Latang ngayon, tapi di ka man bagay magkagaw. Habang yung nagngalab-ngalab dyan, dahil man pwede dahil pwede ipahiling sa sakuyang kakagawang. Iyaw, mabilta na kita mga tugang, makalihis po kayo nagkakapirang hanap buhay. Diyan sana po tabi ka mo, mabilta na kita mga tugang, makalihis po kayo mga nagkakapirang hanap buhay. As in, sa tuyang pagbelta, pag-urulayan ta mga tugang, nakulong pa kita mga tema na samaan po mga tugang, ganyan po tabi na pagkamorning. Diyan sana po tabi ka mo. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagpamuntan albay sa bayanta. Hey, hey, hey! Sa tunta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana,
Noel Rosal sana pagbangon kan albay sabayan ta. Alright mga tugang, Philippine Standard Time, 37 minutes or may 38 minutes makalipas po. And alas 10 po tabi ng pagkamorning. Hain na ito. Nanibago na naman kita. Alat ka ha? Sige, fight! Gestone Kiliste, ang lalaki mahilig sa K. Alright mga tugang, balik po kita sa satuyang programa. Ay, balik kita sa satuyang pag-restorya. Ganyan po tabi na pagka-morning. Dito po sa programang On The Spot mga tugang. Siyempre po, nahilingin doon sa paagi po kan Bicol Net TV. Good morning muna sa satuyang mga parantabay. Sa satuyang mga amigo. Diyan po tabi sa Banwaan po tabi kan baka kay Albay. O diyan sa opisina po ni SFO3 Rene Ray Antiga kan Bureau of Fire Protection Bakakay. Good morning po tabi sa tuya po tabi ng mga amigo diyan sa Bureau of Fire Protection Bakakay, and also sa sa opisina man ni Police Major Edwin Apun kan Bakakay Municipal Police Station. Good morning po tabi sa Saint Diyan. Good morning po tabi and sa gabos po na nakantabay. Sa gabos po tabi na uya po tabi nakantabay sa tuyang programa ngayon na pagkamanay. Condolence na lang sa pamilya kan saro po sa mga miyembro kan saro sa mga miyembro mga tugan sa mga papatyentes po tabi kan saro sa mga personahes po mga tugang kan Bureau of Fire Protection. Digdi po sa Banwaan kan ba dyan po sa Banwaan kan baka kay ade ngunyan palan so interment sige padagos kita mga tugang digdi po sa satuyang pag-restorya manunungod ini po mga tugang takam Biyernes kadakol na mga nangyari po mga tugang kadakol na mga nangyari po mga tugang digdi po tabi sa satuya na probinsya. Saro na nga po mga tugang sa mga dakulang istorya na nagburutwaan po mga tugang. Ini po mga tugang na nagpaluwas mo niyan po mga tugang. Nagpaluwas ng pahayag po mga tugang si Governor-elect Noel Rosal. Tungkol ini mga tugang may kinaalaman sa desisyon po mga tugang kang Commission on Audit or COA na nagpapatibay mga tugang sa notice of disallowance sa pagbayad ng tulong pinansyal sa mga tricycle driver as in mga senior citizen sa syudad po tabi kan Legazpi. Kan siya mga tugang nanunungkulan kang nakaagi po tabi na 2022. Kung sa in mga tugang, I'm sure so iba nabasa naman po ini. Kung sa in mga tugang, susugdigdi po mga tugang sa pahayag ni Albay Governor-elect Noel Rosal, may mga nagkapira o kadakol na mga personahe po mga tugang kang media ang nag-share po mga tugang o nagbahagi na dapat una at huling pahina ng desisyon o nagbahagi mga tugang kay ito po tabi ng una at huling pahina ng desisyon na gumawa muli ng mga malisyoso at hindi alam na mga komento. Saro ini mga tugang sa may mga bahagi sa akin na gustong ilabas ang aking depensa online kung para lamang maprotektahan ang aking sarili at ang mga sangkot sa masamang pag-atake na natanggap na naman natin ngayon. The better part of me, though I understand that social media is not the proper forum for this. And as the case is not yet resolved with finality and discussion on its merit. Gustong sabihin kayo ni mga tugang, ito na pag-ubuson ta na, basa naman ini, I'm sure kang iba,
kung nakaaging aldaw mga tugang, igwa po kayo din na nagruluwas, pinag-share po mga tugang, to cut the story short, igwa po mga tugang kay mga nagruluwas po mga tugang, nag-circular sa social media, kay ito po mga tugang na notice of disallowance, o hali po mga tugang sa COA. Igwa kayo ni mga tugang na mga kopyang kumakalat online. Ngunyan, ang gusto sabihin po mga tugang, dai pa po ini mga tugang nakakaantos, dai pa po mga tugang ini nare-receive po mga tugang kang kampo po tabi naratosal. Kaya gustong sabihin, igwa man kinanggad kinagluwas. Kundi sa dai ta masabutan mga tugang, igwa talaga ki mga nangingirinutan na talaga mga tugang. Kaya inibagaan difícil po mga tugang. Nowadays mga tugang, the social media is very powerful na talaga. Kaya igwa na po mga tugang ning mga nag-circular nag-circular mga tugang sa social media regarding po duman sa desisyon na ipinagpaluwas mga tugang kan COA. Dahil man ko ta kimaraot mga tugang duman kung isiner po kan mga nagkakapira, pero naging medium ito mga tugang para po na magpaluwas ng mga, kumbaga, lalo po mga tugang na, what do you call this one? Nagparala, ano po mga tugang sa sitwasyon. Dakulon mga tugang ki mga nagkomento, sabi talaga ni, igwa po mga tugang kinaglumas, na desisyon, o igwa po tabi na ipinaluwas po mga tugang hali po sa opisina kang COA, but still mga tugang, dahil pa po tabi yan na receive po mga tugang kang kampo ni Rosal. Gustong sabihin, so nangyari notan mga tugang, anong gustong sabihin kaya? Gigamit ninda po mga tugang na naman ining pagkakataon na ini mga tugang para po ratakan, gibuhan ng malisyoso mga tugang na apod kini malisyoso mga tugang na bersyon para po mga tugang maraot po ang pangalan ni Noel Rosal. Dahilan da po mga tugang digdig. Kaya baga sabi ito ng mga tugang, dapat tangunyan po mga tugang, ang social media saro na po sa makapangyarihan, madalion po mga tugang, ang paglakop mga tugang, dapat po pirmi kita na maging ang pangabudan mga tugang kang opisyal, gayon pa man, nakikiusap sa lahat na maging mas maingat at masuri dahil ang panlilinlang ay halos palaging ang pinakamalaking lakas ng masamang tao. Nailing mo na yan. Ngunyan, sabi ito na nga siguro, dahil naman nakapaghalat po mga tugang sa mga nagkakapira. Pagkahiling kayo ito mga tugang, pinag-share ninda, ginibuhan tulos mga tugang ki, ni ngaya, siba na ngaya, iyo na ngaya ini. Iyo na ngaya ini, ang pinaghahalata, iyo na ngaya ini, giribo na mga tugang sumanlain po mga tugang na dakulo na mga tugang na mga ipinagpaluwas, dakulo ng mga eksperto na naman. Iyo baga, sa history po mga tugang, hindi po sa satuyang palibot, dakulon kayo ni, pag may mga araw kayo ni, pinagpipiestahan po mga tugang, nagiging mga eksperto mga tugang, pag-abot po mga tugang, pag-abot po mga tugang sa mga siring kayo ni, na ikakaraot po mga tugang kansarong tao. Kaya, basta, sigun po mga tugang, sa Kampo Kan Rosal, wala pa kaming natatanggap na kopya na nabanggit na COA decision. Kaya hindi pa kami makapagkomento. Or dahil pa sinda po mga tugang dahil pa ninda madeterminaran kung authentic, genuine, official ang kopya ng kumakalat online. Kaya, iyo baga, sa iba, dahil baga ngayon, dahil na ngayon nakapika sa grupo ngayon ni Rosal, dahil na ngayon nakapika so kampo ngayon ni Rosal, kang ipinaluwas ngayon mga tugang na desisyon kan COA. Paano man yan po mga tugang na magpaluwas mga tugang ning pahayag si Governor-elect Noel Rosal
regarding dyan sa nagsisirkular na ang mga tugang, na man sindang nare-receive. Good morning. Long time no see Rep sa programa mo. Hoy, thank you so much. Ma'am Daisy Nabia, ang ganda ng Daraga Albay. Kumusta tabi, Ma'am Daisy, ang tubig dyan? Nadumog na tabi, Ma'am Daisy. Sa Banwaan, good morning and thank you so much for watching. Mga panantabi dyan sa Banwaan po, tabi ka Daraga Albay. Buhay po, tabi ka mo dyan. Ano? Sa Banwaan po, tabi ka Daraga. Makonsuelo baga mga tugang, adi. Nailing mo na ngayon yan. Nagpaluwas na desisyon. So, COA, ipinaluwas na baga ngayon. Na regarding ngayon duman. Ini nga ngayon. Taday na kaanong, dahil ngayong ipinagpaluwas na statement gaya ang grupo ni Rosal. Or ang kampo ni Rosal. Buot sabihin ngayon, pigkukurab na. Grabe, kahalaba san pila sa alikaw. Biyo akong nangango sa sobrang init magpila. Diyan man sa Banwaan Candaraga, problema man agad po mga tugang adi. Kapag mabayad ka sa alikaw, halabao ng pila diyan. Ano daw kung magibuhan iyan kipaagi adi? Magibuhan kiparantang mehemen alikaw na lagan lamang zero po mga tugang. Although iba man, pero very limited sa nang marahay. So magkakasirong duman. Araw kini kayo hindi sinabya dahil man pwede ini mga tugang na pagparabalado. Dahil man ini pwede pagparabalado. Iyon dipisil kayan adi. Tapos nahiling ta dyan. So mga may edad na, iyuma, nababalad man. Baka lamang pwede gibuhan ini baka usan na po tabi dyan sa Banwaan po tabi Candaraga. Baka lamang pwede man sa mga opisina po kang Aleco, gibuhan man po kimedyos na sumabayad po tabi dahil napagparabalado ning maray. Gibuhan po mga tugang ni paagi tangani po dahil magkabaralad sa halaba po tabi kang pila. Pay tabi Ma'am Daisy. Gari halawig pa ang pila mo dyan. Sige na. Padagos kita mga tugang. Sa satuya po tabing pag-restore yung na pagkaaga. Iyo mga. Ini nga ngaya. Dahil na ngayon nakapika. Ang grupo ngaya or ang kampo ngaya ni Rosal. Una-una sa natabi nindo yan. Kaya, paano man nga po mga tugang magsimbag na dahil pa man ginarang-receive. Basta-basta sana. Iyan ang pinagsasabi ta po mga tugang. Kaya, na may mga proper mga tugang na venue, proper venue para po mga tugang tukaron ang mga nagkakapira po tabing mga isyo. Kaya, tamang po na man kaya kang iba, araw kayan, binalbala na sa social media, kay po ang sindan-simbagon dyan mismo. Very wrong. Kaya, ipuhan na mga tugang, i-practice na magiging professional manggiraray po mga tugang. Kaya, kadipisil ko niya, kadakol kayan po mga tugang kitang nariparaw sa po tabi na paggamit kan social media. Lalo na sa mga nagkakapira dyan na pag una yun uni na ngay sukupya, sigurado na ini. Dahil na, without verify mga tugang, kung dahil na sila nag-fact check, kung ano ang nilalaman po mga tugang, kan sarong impormasyon na nakaputan ninda. Minsan, iya bagan makauyam adi. May mga sharing po kayo ni. Pero, for some reason, syempre, iba po tabi yan. Ning rason kung nata po tabi, maski day sure, or minapaluwas na po sinda. Ning mga komento on kung iba pang mga, kung ano-ano pa mga tugang na reaksyon. Although day pa nabe-verify mga tugang. Yan ang difficile po mga tugang. Kaya po sa lado po mga tugang, sabi ko na nga ni, permite ni Pigiromdom, sa lado po mga tugang kang broadcast, sa lado po mga tugang kang kinakaipuhan po mga tugang, ang permi po mag-check kan mga informasyon na na-receive mo po mga tugang. Kaya, dahil man nangangahulugan na uya na ngaya, nagkalat na sa social media, iyo nga iyang tulos ang sendo po tabing tutubutan.
Tang maluwas kan kuryente iyan mga tugang. Iya. Gariman sa nakayan mga tugang nagayop sa lubang. Pigaagadan mga tugang ning komento. So grupo ni Rosal, paano man nga magkomento mga tugang? Na wala pa man. Walang liga. Wala pa man. Ning naririsibi palanso. Apod kini naririsibi mga tugang. So kampo po tabi ni Rosal. Okay di pa po tabi nakakapagpaluwas mga tugang. Ning ano pa man na komento, reaksyon mga tugang regarding po tabi duman sa nagkakalat, nagsisirkular mga tugang sa social media na desisyon po tabi kang COA. Kung igwa man, iyan po tabi ang siguradong sisimbagon po tabi sa tamang venue po mga tugang. Dumanta na sana po tabi, alatunta na lang po tabi until na makaabot po tabi iyan sa kampo po tabi kang mga Rosal. Sige. 53 minutos mga tugang makalihis ang alas 10 ng pagkamorning. Makaskason ang oras. Makaskason ang oras mga tugang. Ligdi po sa laog kan sa tuyang programa. Ang Biyernes man po mga tugang, ginibo man sa blessing, puro blessing inauguration po mga tugang, ang sa tuya po tabi ng mga barita aday. Tagyan po mga tugang sa Banwaan kan baka kay Albay. Ginibo man mga tugang sa inauguration kan Bakakay Community College or ining Bicomse. Pinagpartisiparan mga tugang, inatindiran ini po mga tugang kang halangkaw na opisyalis po mga tugang kang probinsya, and may mga bisita po tabi na nagduman o nag-arabo. Kundi makonsuelo may mga apod kini, may mga nadangog kita, may mga obserbasyon kita duman mga tugang na medyo makonsuelo adi. Regarding po mga tugang sa pagmukna kaan na Bakakay Community College, duwa pala iyan. Duwa pala iyan mga tugang. The late Mayor Dinky Romano, iyo da po mga tugang ang nagmukna kayan with the help of higher official na siyempre sa Permer Distrito ang mga lagman po mga tugang kuno sindada po talaga mga tugang ang nagmukna po kaya. So pinagpadagos mga tugang, sabi ta na nga ni abot mo na kay ni ko ta na mag ano ko ta kini kaurunon ta mo na gusto ta makaulay kung anong katotohanan sa ibong po kay ni mga tugang for the clarification mga tugang. And ano ini kinakaipuhan ta po digdi and for clarification mga tugang makaulay ta po tabi ang alkalde si Mayor Edsel Villesa na dai po tabi nagduman dai po mga tugang dai nagpasiring duman mga tugang sa ginibong inauguration. God bless, ingat po. Thank you so much Ma'am Bet Canade sa pagantabay. Salamat sa pagsabay tabi ngunyan tabi na pagkamornay. Tabo ta po mga tugang na mag-give ng komento. Ang baka mapasala kita manood pa si alkalde. Iyo bagay yung pinag-iiwasan to digdi po mga tugang. Mas madayon po mga tugang sa arog kining seryosong bagay po mga tugang. Alang kasanayan ta naman niya. Okay, nga minsan burubilta kita sa opisina po mga tugang. Iuyaman na sa tuya so ano duman. So apod kini so bantay. Pero halimbawa pa mga tugang, may kinaaraman man digdi po mga tugang sa iba pang parties, makaulok nga ni po mga tugang ani nagkakaigwalugod ngunyan po mga tugang. Siyempre ang maluwas digdi po mga tugang aragawa na naman ng kredito mga tugang. Kung si Say managad po mga tugang, ang dapat po mga tugang na
apod kini mag-claim po mga tugang sa pagmukna po tabi kaya na Bakakay Community College. Which is dai naman ko kinakaipuhan po mga tugang ade na magkaigwaning mga siling kaya na issue po mga tugang. Kung ang iisipon ta po mga tugang didi so pagserbi po tabi sa mga namamanwaan tabi lang mga ilihidong opisyalis mga tugang, that's their job. Trabaho po ninda iyan na magserbi po tabi. Magserbi po mga tugang, parte yan kan mandato mga tugang sa sainda na pakarayon, tawanan po mga tugang ning marahay na pagsiservisyo, salado kang edukasyon, salado kung ano pa man mga tugang na sektor. Iyan po mga tugang ang sa dapat nindang gibuhon talaga. Iyan, kundi may mga nadangog siya nakita duman mga tugang na mga mensahe na mapapahapot ka. Ayan. Sa halawig na panahon po mga tugang na paninirbihan, igwaman kay mga naginibo, pero most of the time, pigahana po mga tugang kan mga taga-Permer distrito kung ano man ang ngayap. Pinaghanap ninda, taday namamatian, ang progreso na pinagsasabi ngaya mga tugan bilang ngayang igwa ngaya kita digding ngaya ki mga nakaturukaw but still ngaya dahil ngayon na mamati iyan ano dahil na mamati mga tugang na igwa ngaya igwa ngaya palang kita ning siring kay ne nata ngaya tangon yan sa ng inauguration ngaya iyan nagkakaaran no ipinagbibida. Nailing mo na iyan. Iyan baga mga tugang ang mapagal ade kapag aaniho na dakulo na po mga tugang ang nagki-claim. Dakulo nang may nagki-claim kay ni mga tugang. Kaya pero sabi to nga ni mga tugang, tangani po mga tugang na halimbawa pa at ano gusto takuta makaulon mo na kinangal di mga tugang kung ano talaga ang katotohanan po kay ni abot taman manginutan tamunan ka nanginutan kita nanginutan kita mga tugang na magpaluwas mga tugang baka sumubraman kita ang madadalaganan po kay ni mga tugang si alkalde mabasol pa kita sukat ngayon kang ngadab-ngadab mo dyan sarala man ngayon pala kaya kay puhantang i-verify mga tugang apod kini number by number number by number mga tugang ang katotohanan mga tugang sa likod po tabi kayan taso ibang nakampo mga tugang na ipinagpaluwas man na inhibit katotohanan da po mga tugang na pinag-message naman nga ni si ano ini si Councilor Herbert Birmas tangani po mga tugang na maipaliwanag ano ba ya ito na tayo ko siyang pinag-post mga tugang sa iyang social media account na nagpapatutuo na po mga tugang na dahil po pinabayaan ito po tabi na Bicumse kang tuminalikod po na alkalde sa ngaran po ni Mayor Dinky Romano. Ito may pigpalawa siya duman nakatotohan sa rong kumbaga resibo mga tugang na nagpapatutuo na daida po tabi ning planong ipalapa o palapaon mga tugang ang Bicumse. Igwa kay to magayon ini na makasabay takuta na kundi siguro dahil panahiling sa tuyang mensahe tangani na maipaliwanag niya man kung ano ito na siyempre for the information mga tugang kan mga kababayan ta dyan ano ang katuto mas marami ito na may mga bagay mga tugang na kinakaipuhan ta na makaulay ta po mga tugang so concern na tao halimbawa
Kadipisil baga, sabi kang iba, naka-live naman ngayon, pagparaanuhon mo pa, ay man pwede pagsiring sa napukan mga tugang. Kita po sa broadcast, may kanya-kanya po kitang diskarte, may kanya-kanya po kita mga tugang, na apod kayo na estilo mga tugang sa pagkuhaning informasyon. Kaya, kami nadangog kita, naka-live na ngaya, sige pang ano dyan, sige pang ngaya ki aralido ngaya dyan. Ay mo nangangahulugan na, naka-live na iyan, hanggang dumanasan na. Ayun man kaya minsan ang difficile kang iba, di nagmamarunong at nagagaling-galingan. Yeah, masyadong nagmamarunong. Dahil isa na nga ipagpakiaram ita, dahil ka man pagpapakiaram hanggang iba. Kung abo mo man pakiaraman, pagpakiaraman sa iba. Yeah, iyo man sa na iya, respeto sa nama. Dahil ka man kayo pagpakiaram hanggang iba, dahil mo man pagpakiaraman sa iba. Yeah, may kaya ka, na dahil may kaya, may kaya man kami na dahil man nindo kaya. Arog man sa na iyang kaya. Kadipisil pag masyado tayong nagmamagaling, kaya nakaipuhan mga tugang, sa lado po mga tugang kang broadcast, kinakaipuhan mo iya. Na dahil ka mag-relay mga tugang sa iba sana. Iya, tang luwas kan, hearsay iya. Iya, dahil mo kinakaipuhan na maghiling siya sa programa kang iba, tapos, maabot, ipapalawas mo, ikan ang matibayon. Dahil mo pwede pag-sharing ka yan, dapat igwa ka mga tugang ni sa diring pagdiskarte mga tugang, kan mga bagay-bagay, tadipisil po mga tugang ang pigaapod na makuryente. Yeah? Pigaapod iyan mga tugang sa broadcast na makuryente ka. Yeah? Dapat kaipuhan mo po mga tugang nin sa diri mong diskarte mga tugang sa kalinawan kang istorya. Dahil ka marilay mga tugang duman sa mga naka-live na dyan, mahiling ka duman, dahil man iyan mga tugang. Ang kinakaipuhan, may sa diri kang diskarte. Para po mga tugang makakuha po ang lado kan mga istorya sa likod po kaya. Kaya, iyan po ang kinakaipuhan dyan. Dahil man kinakaipuhan na marilay ka sana sa iba, oto ngayon, may naka-ano na duman na sana, ay dahil man pwede. Ang kinakaipuhan dyan po mga tugang, magsadiri kang diskarte. Tangani po mga tugang, may sadiri ka man na istorya. Makuha mo ang tamang istorya mga tugang. Kaya, sige mga tugang, 4 minutos, makalihis po ang alas 11 ng pagkaaga, nahiling mo na, lampas na kita kay 4 minutos. Sige, ang tabayanan na rin, ang bilog na istorya kaya, gusto ko kaya, bago kita magpaliwas ligdi, makauron ta, ano man ang katotohanan kayan mga tugang, tagaling iba so nangyari po mga tugang kang inauguration. Puton ta manggirari po mga tugang sa mga nagkakapera kung ano po ang nangyari, ano po ang katotohanan, sa ibong po tabi ka nagluluwasan na istorya, at naging makontrobersyal lugod po mga tugang, so nangyaring inauguration po mga tugang kang Bakakay Community College. Babalikan ta po mga tugang iyan sa mga masunod niya itong sa masunod niya ta po mga tugang na edisyon kan sa tuyang programa. For the meantime, mapaaram na kita, maluhay-luhay na kitang mapaaram digdi po sa loob kan sa tuyang programa. Baka masobrahan kita ram. Sige, mabilta na kita mga tugang sa mga masunod na aldaw, antabayan po tabi nindo sa tuya po tabi na pagpapadagos kan sa tuyang programa. Sa pangaran liwat po kang bilog na pwersa kan na Bicol Net TV, sa panginot po kan sa mga station manager Maestro SM Laladuon, sa pangaran po tabi kan sa tuyang mga katuwang digdi po sa loob kan sa tuyang programa. Sa pangaran po tabi nito ka boss na padagos ang kantabay, nagtitiwala po mga tugang, padagos po na nagtutubod, maski na may nagkakapira, nabo sa to, okay lang yan. Parte na po yan mga tugang kan sa tuyang pagbuhay-buhay. Sabi na nga ni mga tugang, gumi mo ka kitama, gumi mo ka sala, still mga tugang, may dahi dyan sa imong mamumuya. Okay lang yan. Hasta rumdumon po mga tugang, dahil man ki problema magpasikat, basta po mga tugang, dahil siya na po tabi mangraot kiba. Happy Monday! God bless all bye. Keep safe, Bicolandia. Mabuhay po ka mga babae. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan.
Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresentar ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman, dapat nang antabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong kabikulan. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay.